Lungdamna Lai Siangtho John a lian 3, a neu 22 pan 30 ciang. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite tawh Judea gamah pai uh a, tua lai-ah amaute tawh taamkhawmin tuisawpna a pia uh hi. John in zong Salim khuapi tawh a kinai Aenon munah tuisawpna pia-in a om hi. Bang hang hiam cihleh tua lai-ah tui tampi a om hi. Mi tampi hong pai uh a, a kituisawp uh hi. Bang hang hiam cihleh John thongkia nai lo hi. Tu-in John nungzuite in biakna ngeina zui-a siansuahna tawh kisai-in Jew mi khat tawh a kisel uh hi. Amaute John kiangah pai uh a, Rabbi aw, Jordan gungal a na ompih, ama thu teci na panpa in mite tuisawp a, mi khempeuh in amah a zuan uh hi, a ci uh hi. John in, Vantung pan a kipiak kei leh mihing in bangmah ngah thei lo hi. Keimah in Khristu ka hi kei hi. Ama mai-a hong kisawlpa ka hi hi, ci-in ka gen khin a, note mahmah zong ka tecite na hi uh hi. A kipi mo pen mopa a ahi hi. Mopa lawmpa in mopa kithuahpihin ngak a, mopa aw a ngai hi. Mopa aw a zak ciangin a lungdam mahmah hi. Tua ahih manin keima lungdamna tu-in a kicing ta hi. Amah lian semsem ding a, kei ka hih leh ka neu semsem ding hi, ci-in a dawng hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.